Televidente bon bini na otro edicion di Time Out. Awe den Time Out nos lo bay papia un tiki di e weganan Panamericano cu lo bay tuma lugar na aña 2015. Bueno, pero no di e weganan exactamente, pero di esenan cu ta bay cu ta encarga pa tur cos bay netjes. Nos ta papiando di e hefe di mision cu lo mester bay pa Toronto na 2015. Nos invitado pa awe ta nos hefe di mision pa Toronto pa weganan Panamericano, señora Joel Todey cu kende nos lo bay combersa cune. Nos bay un time out cortico asina que nos bin back. Nos ta kombersando ku Joel. Televidente danki pa keda huntu ku nos. Nos ta huntu ku Joel Todey, nos chef de mission pa Weganan Panamericano ku lo tuma lugar na Toronto otro aña na 2015. Joel, bon bini na nos programa. Danki. Basta tempo. Sí, hopi Basta tempo. tempo, sí. Basta tempo, sí. Ki dia bo sa bai bo e seminario di chef de mission? Bon, e seminario mes a tuma lugá entre fechanan diesshete pa 21 di sèptèmber. Anto bra nan a enserá seshonnan di informashon, nos nan yama nan plenary sessions, kaminda ku nan ta duna presentashonnan i e otro mitad di e dia nos ta bai hasi un tour na e diferente lokalidatnan, diferente venuesnan deportivo ku nan ta bai usa durante e weganan. Kiko ta tarea di un hefe di mishon? Wel, e hefe di mishon su tarea prinsipal ta pa enkargá pa literalmente tur kos ku tin di aber ku e partisipashon di e delegashon di e di e pais òf di e Komité Olímpiko na e weganan. Abo ta regulá e restaurantnan tambe ku ta bishitá? Sorry? E restaurantnan ku ta bishitá? Wel, bo sa, no, e parti di Ta reglá toch? e parti di kuminda ta importante, e ta importante sigur, pero nos ta konfia semper ku e komité organisador di e weganan ta enkargá ku e, bo sa, un un menu nutritivo pa e atletanan, sigur. Wak, bo bai Colombia si mi ta hera, bia pasá. Sí, korekto, Medellín, wega na 2010, korekto. Awor aki bo ta bai na Toronto. Sí. Ki, bo no a bai wega Panamericano na Medellín? No, no, na Medellín nos tabata papia di weganan Odesur. Odesur, ok. Korekto. Awor bo bai Panamericano, Korekto. nami diferensia? Wel, e weganan Panamericano ta e pa weganan dus ku ta eigenlijk di full e region di ku ta inkluí Noord Amerika, Sentro Amerika i Sur Amerika. Dus e ta inkluí un total di 41 NOC, 41 Komité Olímpiko Nashonal. Antobra dus e partisipashon ta hopi mas grandi kompará ku Odesur ku ta konsistí di 13, si mi no ta ekiboká, ta 13. Latinoamerika. Korekto, Latinoamerika so inkluyendo tambe Aruba. Dus e weganan Panamerikano ta ya na un nivel hopi mas halto, hasta e nivel kompetitivo tambe mas ku klaro ta hopi mas halto ku Sí, na bo tin tops, na weganan bo tops, Odesur. tops atletanan ta bayendo, no? Sigur, sigur. Pues esaki ta un, manera ta bisa un un springplan pa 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 weganan olímpiko. Korekto, lokual ku e organisashon di e Weganan Panamerikano semper ta purba ta pa hasi mas evento posibel òf mas deporte posibel, un posibilidat pa klasifiká pa pa como ta bisa weganan olimpico sea den forma di ranking cu nan ta haya punto of cualificacion directo ya door di nan nan finish nan posicion un dos of tres. Bo mester clasifica pa bo bay cualifica pa bo bay Weganan Panamericano ta un qualifying event esey ta corecto cada deporte. Cua deporte a cualifica caba te awor aki? Osea te cu awor aki mi cuminsa anto ta mi sa cu bowling a qualify te tanto den mucho mucho homber si mi no ta equiboca pesas. Pero e proseso di kualifikashon ta sigui te ku mei 30 di otro aña. Mi ta mira un par di nomber mas. Jordi Groothuis tambe ta bai di natashon. Den natashon mi no sa pasobra nan ta bai, segun mi esei nan tambe ta a base di nan tempu. Senkro tambe ta bai yendo segun mi. Senkro tambe por ta ku nan a kualifai kaba, mi no ta sigur. No, mi sa si e team a klasifiká, pasobra bia pasá e henter e team a klasifiká pa Panamericano di Senkro. Si ta korekto, si ta korekto. Na 2011 ku tabata na Guadalajara e team kompleto a partisipá. Sigur, sigur, sigur. E diferencia mas di mas grandi mi ta kere ta e participacion tambe di mas hopi mas atleta ta bai ta a e biahe presente cu na Odesur. Pero e coordinacion di e trabounan bo ta haci mescos? Si, e e tarea di un chef di mision ta igual na tur wega. Unda ke bai? Tur wega bo tin un standaard protocol caminda cu tur chef di mision tin cu sigui y e comite organisador aki di e Weganan Panamericano 2015 a haci un tremendo trabou. Tremendo. Televidente laga nos bay pa un time out cortico asina ki los bin bek nos ta conversando mas cu Joel Today. Televidente, danki pa keda hunto ku nos. Nos ta hunto ku Joel Today, nos chef di mision pa Weganan Panamericano na Toronto na aña 2015. Laga mi bai un rato riba e. E mascota di bos di di aña di Toronto 2015. Kiko ta? Kiko ta? Kiko e ta e ta Kiko e ta personifica? personifica? Wel, esaki ta Pachi. Manera mi Pachi e un porco Pachi spina. Bobon? Aha, Pachi. E ta un porco, e ta un porco spina, dus y su spines akinan ta consisti di 41 diferente di e E tur NOC nan? Correcto. Oh, Pa nice. representando 41 NOC cu ta participando na e weganan Panamericano. E ta un di e, e ta un bestia cu ta, como ta bisa, indigeno tambe di e Stadio di di Canada, dus cu ta representa Toronto y door esey nan a escoge e e bestia aki pa bira e mascota Pork oficial. spina debe, no? Correcto, Pork correcto. Pork spina se Pork spina na na papiamento, mi ta kere. E ta great, e ta bunita, ora bo ta colorido e ta e ta bunita. Si, esakinan ta e Awor. colornan, no, cu e weganan ta usa y bo ta wak ta keda ripiti su mes den tur publicacion cu nan ta haci. Nos ta usa colornan oficial di e weganan. Paga bo sa paga nan pa pa pega e bandera di Aruba nan suma? Sorry? Paga boso paga hende nan pa boso pega madera di Aruba na man di e. No, esaki kada un NOC, kada un comité a haña di nan riba nos mesa ora ku nos a yega e seminario ku e bandera di su pais den dje. Sigur, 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 si, si. Awor ban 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 un tiki riba inhoudelijk riba riba e trabounan. Si. Abo ta bai mas trempan pa kuminsá. Si, un chef di mishon ya bo ta yega enanan por ehempel e weganan, e apertura ofisial ta pone pa dies di yuli i e ta kontinuá te ku 26 di yuli. Komo un hefe di mishon e ta verwagt ku abo mes ta yega einan, por ehèmpel e sita ku nos a hasi ta pa nos ta bai te einan dia promé di yüli. Abo si ku sòrg pa inskrèiven ku tur e kos ei? No, si tur eseinan ta tuma lugá mas promé ku esei, pero bo ta bai yega un di yüli pakiko pa bo por risibí tur e kambernan ku ta wòrdu aloká pa bo NOC, tur e pa bo komo ta bisa akreditá tur bo atletanan ku ta bai bini pa ora ku nan drenta nan tin nan akreditashon kaba. Risibí outonan ku e NOC ta haña, bo sa pa por move rònt durante di e weganan. Dus bo tin ku hasi tur e voorwerk promé ku bo atletanan yega. E trabou di logístika tambe? Sí, E sí. kompleto? Pasobra Sí. si ku mi ta bus ta kore den den Sí, den bo ta den haña, den den e esei ta korekto. pueblo. Bo tin e transportashonnan ku e weganan mes ta ta pone disponibel pa e atletanan, pero kada NOC tambe ta haña un sierto kantidat di outo aloká ku por yuda nan move rònt un tiki mas lihé dependiendo ya por ta un atleta mester keda por ehèmpel pa tèst di dopahe anto bai ta bai kai un tiki lat anto yori abo mes si bo tin un vehíkulo bo por Si zòrg pa bo. Si presentá un okashon asina ku nan ta bai ku un atleta di nos pa hasi tèst di dopahe abo mester bai? Ami òf un representante. Dus bo por representá bo por laga un otro hende tambe ta representá su coach por bai kuné por ehèmpel pero semper e lo tin un e mester tin un representante kunele. E biahe nan mi ta imaginá mi tin mas kos ku na Medellín. Kiko mas? Wel, tin hopi mas kos pa bo tene kuenta ku nele, pasobra na Medellin weganan Odesur no ta weganan klasifikatorio pa kuminsá kuné. Dus en realidat e Komité Olímpiko Nashonal tin su opshon pa disidí ken òf kua deportenan e ta manda. Na weganan Panamerikano, ya pa e promé paso e atleta tin ku kualifiká pa e por yega na kompetí. Dus esei ta hasi ku tin ora e delegashon por ta mas chikito ku weganan Odesur. Pero e trabou di bo sa make sure ku e la qualify, akreditele i make sure ku nos ta meet tur e deadlines nan ei, ta hasele ku e ta bira un tiki mas, ya, e peso ta bira un tiki mas hopi. Djawo pa pa juli kiko lo bo tin ku hasi? Wel awor ke tin nuebe luna leu for di e wega i normalmente un seminario di chef di mision ta tuma luga apenas tres luna prome ku e wega. Dus e ta wak e nivel di organisashon di e di e komite organisador aki ku nan ta hopi adelantá ku nan trabou. Entre awor aki nan ku e weganan nos tin ku zòrg pa inskripshon di nos miembronan, akreditashon di nan, nos tin ku zòrg pa por ehèmpel si nos tin un miembro di prensa ku ta bai pa nan tambe haña nan akreditashon, nos tin ku zòrg pa komo ta bisa nos manda nan tur informashon di nos yegada i salida for di Toronto. Si nan tin ku bai ku ekipahenan hopi grandi, nos ta bisa, ya, nos no Depende tin. di deporte, no? Korekto. Manera nos no tin deporte, por ehempel, di kab, ku bo sa ku ta traha ku kabai, pero, òf kayak, òf kabai, pero si bo tin, bo sa, deportenan ku tin ekipahe asina grandi, bo tin ku zòrg tambe pa e logístika, zòrg pa eseinan yega einan. Dus, bo sa Wega tin vários Panamericano di kos. kabai ta ecuestre, tòg? Korekto, korekto, si, si. No tin paso fino, si nos lo manda. No, korekto, korekto, si. Nos tin poko hopi bon tambe. Si, mi sa, mi ta, mi ta sigui e notisia ei. Mi ta imaginá mi wak, e ta soño di kualkier atleta. Yega un Panamericano, yega un wega, wega Olímpiko ta e utmost, un poco yega dado momento. Yega klasifikando. Korekto. Segun mi, biaha pasá nos ta mas klasifikado ku nunka. Si. Pasobra nos a hinka hiba ful un tim di senkro ku tabata dieskuater, mi Korekto, sa. si. No, e tim di senkro ta nuebe, segun mi, na e último weganan ku tabata Guadalajara 2011, nos tabatin un total di diesseis atleta. Diesseis Ku a atleta. kualify, si. I klaro nos kier e biaha aki pa e subi. Ainda tin chèns pa qualify pa Weganan Sí, Panamericano? qualification e ta depende di kada deporte, pero e periodo ofisial di siere pa kualifikashon ta mei 30, 2015. Oh, Pero e ta ok. depende, tin algun deporte ku ya pa e aña aki nan ta sera kualifikashon i tin algun deporte ku ta sigui te ku mei di mei di 2015. Dus palabra ta i ban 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 pura si of ban prepara duro pa nos manda mas tantu hende Korekto, posibel. korekto. Mi ke men si awor aki nan e atleta i no ta den e preparashon of ku no tin e meta ei kaba, en prinsipio bo ta lat. Ya. Ya, si bo no tabata tin esaki komo un Kuatro planifikashon, aña. Si, korekto. nos tin Bo sa kuatro bo no aña. ta bai den e ultimo nuebe lunanan aki, bo no ta bai logra pa bo bo sa haña un klasifikashon si e no tabata den bo planifikashon ya a largo plaso. Televidente, wèl wèl, dies dies di juli pa 26 di juli otro aña ta bai tin wega na Panamericano na na Toronto aña 2015 y Joel Todey ta bai ta chef de mision. Chef de mision tin un tarea hopi importante pasobra cu e coordinacion di tur cos, ken tin cu bai tal tereno ora, ken tin cu bai tal cos, cual bus, cual auto ta warda nan, den su manda e ta e ta sinta. Joel, pabien. Danki. Mi sa cu bo ta haci bon trabou, so nos ta tende con bon trabou bo a haci na. Na me di bia pasa esaki no ta bai ta menos. Danki. Hopi suerte. Danki. Thank you.